Amerikami præsidentimo qenersinerup killiffiga malinaafeeqqissaarniaraani assiingit periarfissat malinaafineqarsinnaaput muunili takusinnaasatitut Trump manakkoqqissaar 43,6%-inik qinerneqarsimaoq Hillary siuarsimaoq 64,8%-inik manakkoqqissaaq qinerneqarsimalluni manakkullu inatsaartuni ilaasortaq aani Hansen manakut uissaamiittoq New Yorkimiittoq toqqaannartumi skaarpikkut attaveqarfiissaarput aani ulluni makkunan tasim ullumikkut qinersinersaarsuaqarpoq Amerikami tamanna New Yorkimiillit qanoq maluiniarpiu New Yorkimi innutaas persuarsiortoruissuup ullaarsit tamarmik inui pissangarratipastorruissuuppul tasaamma ipassatik illugu qinersinerналилисарту таа qineqqusaartumar presidentsim naligittorioriussuungami taamaattumi inui tamarmik pissangarrappu taavalumaani New Yorkimi qanittuinnaani qinersivi 1200 missaaniikkami taakkua sanerqukkaangatsi tas inu paruiruissuik siuleriittарпут qinersiartortimmaatu 3 kilometeri missaan siuleriittartut alutornartoriussup inuit persuarsioqa aamma soorlu ippassarningaanniik taattui qanoqassu nersornaarnerulaartut aamma aleqqarpastorruissuungamik taa qineqqusaartut marlu illersortaannaligiittoruissuullut aani manakkoqqissaal New Yorkimi Times Square putit massakkut inissimafiisanni susuqarpa qanoq Amerikamiut maluiniarpiit tas inuparuiruissuaqaqoq uqaatigineqarpu qinersiviigmuun naappa tamanna inuparuiruissaarni ulikaassooq maangaaniik malinnaarqanniarsimagami aamma inuin taamaamma suli qineqqusaaq pillersortaasa qineqqusaarupaat ikaninngua maanarnutsinni naapipparpu angu inuusukaarsua koorpittunasarluni mattaangaqqitaaerluni erinarsor tuataartu Trumpimut illersuilluni taava tunummuani arnarsiaaguluusaartor Trumpimut nikanarsaasor Hillary Clinton-niami illersortaa takussaapput nilliarrapput manna puliteerparuiruissaarni ulikkaarpa amtusangassiortorpassuit nuna assiigittu sangassiortui maaneerrappu tamarmik maangaani malinnaarrallut aani qularnangitsumik aamma maangaanni soqutigineqarpoq qinersinerup inernissaa illit tamanna qanoq malinnaavigissamarpiuk tassa erniinna arfilmarlungulerpat qinersiviit imaluunni qineqqusaar qinersinermut malinnaaqatigiittussa ilaanukarniarpung malinnaajartortuta tassami alapernaanniarpungut misigisaamma annertoqimma qinersineru nalaan maaniillun malinnaajartussut Hillary Clinton-ni unnu ila qinersinerup naammassinerani takkuffissaanukarniarsarigaluarta kisian tassoorunami qinersissarpassuaqarunarami pilitsin pissarsiu siffissaangi lartaamaattumi allamukaannarniarpungut malinnaajartortuta aani Hansen qoyavugut New Yorkimi toqqaannartumik taamatut periarfiseqarfiisinnaatigut unussiorluana Ilissinu